«Ӟардон» ансамбле кык гуртысь нылкышноос ветло. Ӝыныез Бадӟым Кибьяысь, мукетыз Карашурысь. Со кык иськемын интыяськемын. Нимысьтыз машина соосты уг нуллы, асьсэос пыдын яке рейсовой автобусын ветло. Ансамбльын кырӟамзы понна коньдон соослы уг тыро, ветло мылкыдзэс буйгатыны, яратоно кырӟанъёссэс кырӟаны, эшъёсынызы вераськыны. Зэмзэ ик, кырӟась нылкышноосын пумиськыса, сюлэмын шуныт мылкыд кыле. Милемлы туж кельше татын кырӟаны, дорам пукиськом бере, милемыз чорто айдалэ шуса, дырмы ӵаляк ортче милям, туж шулдыр татын. Клубын ужасьёс но милям туж умоесь. Пукыны так уг сёто, мылкыдмес милесьтым ӝуто, шулдырто. Берло дыре клубзылы ёросысь коньдон уг висъяло. Татын ужасьёс асьсэос ик сценариос гожъяло, ужрадъёсты дасяло, ортчытъяло, костюмъёс вуро. Та дэремъёслы, кылсярысь, 20 ар пала ини. Асьсэос ик соосты выльдыны тыршо. Угось коллективазы котьмае быгатӥсь нылкышноос ветло. Клубын ужасьёс но ветло татчы, собере арлыдоос но ветло. Тани животноводствоын но ужасьёсмы вань, доразы пукисьёсмы но вань, пиналэз но, пересез но вань татын. Кин яратэ кырӟаны, мылкыдзэс сётыны, соосыз ик ветло милям коллективамы. Нош шугъяськонъёс шоры учкытэк, ӟардонъёс выль тунсыко программаос дасяло, задор мылкыдынызы учкисьёсты шумпоттыны тыршо. Туэ соослэн репертуаразы удмурт но ӟуч кырӟанъёс, серемес такмакъёс, кырӟанъёсынызы гожтэм кылбуръёс. Милям тросгес татын программая ӧз. Пантелейлэн, Трубачевлэн, в основном. Пантелей, Николай Пантелеевич Трубачевлэн, в основном. Постепенно выльзэ но как дышетӥськом, вужъёссэ но кырӟаськом. Ну, пополнение как вроде кариськом. Ӟардонъёс интыязы тэк уг пуко, али вань кужымзэс сётыса матэктӥсь Герберлы дасясько. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.